korang kaya. Kaisa kok norok no sanai 2023 ni election no sung bubugra no to support kainai no, there is no doubt, but election is sigang bubugra kaisa kok samani tongo, that is ADCO je funding paimani state government ni theke je rang rohmani ar rang ni hisab kitab website danai nei saubo tiga sesaka saya okongno bubugra sesa saya anko khana bubugra haini sawo ADC election pro election is sigang jodi borok power phaikengke state government ni theke busuk rang phaikya te phaya abno kaisa website o dawinai borok ni biskango khunungnai saw sekang obosra saka saya norok sekang saka di sekang ampura ngoko agen kok sana sera saka saya saka Sanjay Debarma saka yes tai sab saimangka tai sab khana ka kok tai sab khana ka ukok je bubugra saka before ADC election jodi borok power of haikenke state government ni theke busuk rang additional rohorka bo jaga sabaika busuk phaikya aboni each and everything details website kaisa sanamunyai renai ni saka terus saka saya yes saka niton saka Doyal Sagar Jamati saka yes imang nukma barsan hai imang nukma purasa hai mukhango acha manji debarma manji takuk tamo okay but still bubugra ni uje main topics I mean jebo website o dana hani samani aboni details pia tahu kano dayako angtam yoga okok sa abu kono bubugra ni against okok samani ya but okong kama je jepro EDC election nani pore angka klaimani Tripura sayat kahi na kahi sini industrial development engan namanya industrial sini ADC area wo kabang ma industrial development ni samungkain ni angka klaimen do pia ji industry ni barzan harka sini atau kara Onimes Deborma boni tam bo planning khai tong abu to saimi ya but last je saima mani jorawo bo kabang ma huk bar rong no tuinyai matlab sini huk rogo jatre pot mukhe tong kaite kaine ni apti rogon tuinyai analyze khai tong kabang ma jatre pot okorok nanya but abu bai sini bisingo bisu jorti financial ya economic growth no saimi ya ngaka Kiki Chokok Sini bisingo jodi norok tring dino sini borom gerang ata Mebar Kumar Chomatia je kok samani sini bisingo jodi growth tengna ni sini society growth tengna ni ke saita jinis develop kaini nangnai one is political because economics mane bani kaini nangnai
samani sini hukum hukum develop kainin nangai ekesa education ni samani arin bisingo edisi government tafano hukum hukum sorry baniya no tuinai serious ya baniya no tuinai serious ya because tafana ST corporation ni theke sab no bisu jorati loan rakha aboni kono details krai je loan manai rok tam growth khai tong aboni kono details krai angkai edisi government ni bising toi sorry tribal welfare JST corporation ni bising toi je loan romani abu bosini bagi bisu jorati utilize khaimana ni moton je kono kaisa business khanya ni abu kono kono line pain krai angkai sana thangke total overall ADC area wa tongnai aba kisini borok ni bisingo je business development khanya ni bagai sayad asuk tabu kono seng a level thang wan suge ko